Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Хусанта пӗр ӗмӗр каялла йӗркеленсе кайни ҫинчен кашниех пӗлет-тӗр. Малтанласа театр коллективӗ хӑйне чӑваш драми тесе палӑртнӑ, каярахпа чӑвашсен куҫса ҫӳрекен совет театрӗ пулса тӑнӑ. Хусан сцени ҫинче лартнӑ пӗрремӗш спектакль Николай Островский ҫырнӑ «Хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» драма тӑрӑх пулнӑ. Иртнӗ кану кунӗсенче Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем Хусана ҫитсе килчӗҫ. Асӑннӑ спектакле 100 ҫул каялла лартнӑ сцена ҫинче паянхи куракансем валли вылярӗҫ. Пӗр ӗмӗр хыҫҫӑн каллех ҫак сцена ҫине пухӑнма шут тытнӑ Чӑваш театрӗн артисчӗсем. Театршӑн пӗлтерӗшлӗ ҫул уявне вӗсем Хусанта пурӑнакан чӑвашсем валли те илсе килчӗҫ. Паллах, ку кашнишӗн питӗ кӗтнӗ те яваплӑ самант. Ют сцена ҫине тухас умӗн кашниех шикленет. Акӑ спектакль режиссерӗ Наталья Сергеева мероприяти пуҫланас умӗн юлашки сӗнӳсем парать. Хальхи вариант тепӗр 100 ҫултан паянхи кунпа ҫыхӑнтарнӑ спектакль. Паянхи куҫпа пӑхнӑ ҫак пьеса ҫине. Паллах, питӗ нумай улшӑнусем. Классикӑлла Островский, мӗнле Островскине лартаҫҫӗ, ҫавӑн пек лартман эпир ӑна. Хальхи вӑхӑтри куҫпа пӑхнӑ спектакль. Мӗнпе улшӑнса тӑрать? Ҫав териех сюжечӗ пирӗн ҫавах. Ытлашши нимпех те уйрӑлса тӑмасть. Анчах та мӗнле мелсемпе усӑ курнӑ, ҫавӑ улшӑнса тӑрать те пулӗ. Спектакльте пӗтӗм ӗҫ-пуҫ ҫӑварни эрнинче пулса иртет. Ҫавӑнпа унта ҫӑварни юррине, чӑваш ташшине, йӑли-йӗркине, вӑййисене курма пулать. Ҫакӑнпа уйрӑлса тӑрать те вырӑстинчен чӑваш спектаклӗ. Хама эпӗ питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен 100 ҫул каялла пирӗн театр, Чӑваш академи драма театрӗ ҫак сцена ҫинче, ҫак театрта пуҫланнӑ. Халӗ эпир паян унта ҫав спектаклех тепӗр хут вылятпӑр, тепӗр 100 ҫулта. 1918 ҫулта Чӑваш театрӗ пуҫланнӑ ҫуртра паян Ҫамрӑксен театрӗ вырнаҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакма палӑртаҫҫӗ. Вара кашни килен-каян ҫак ҫуртра Чӑвашсен театрӗ йӗркеленнине пӗлсе тӑрӗ. Паянхи спектакле питӗ хавхаланса килтӗм. Ман пек ҫынсем питӗ нумай. Тутарстан чӑвашсен театрӗ яланах юратнӑ. Эпир ӑна килетпӗр. Хусанта ҫӗнтерӳпе сахалтарах пулаҫҫӗ театрсем. Ҫапах та пирӗн ыйтаҫҫӗ. Спектакль вӗҫленсен те халӑх артистсене ярасшӑн пулмарӗ. Яланхиллех хапӑл пулнине кӑтартрӗ. Артистсем те ҫак спектакльте выляни, асамлӑ сцена ҫине тухма май пулни, театра, пӗрремӗш артистсене чӑваш халӑхне пуҫ тайни тесе палӑртрӗҫ. Яким Максимов-Кошкинский пуҫарнипе Хусанта чӑмӑртаннӑ ушкӑн ҫӗршывӑн йывӑр ҫулӗсенче чӑваш театрне сӳнме паман, ҫынсен чӗринче те шанчӑклӑхпа ырлӑх кӳрсе тӑнӑ. Паянхи кун та театр ӗҫченӗсем ҫак тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Мария Сандялова, Владимир Галошев.